Tervitus, olen Raidu Puust ja selles videos vaatame lähemalt renderdamist pilveteenuses. Renderdamise all me mõtleme enne kõike ilupildi loomist, mis siis esitab meie vaate fotorealistlikus võtmes. Selle näite läbiviimiseks olen avanud näitefailide kataloogist projekti nimetusega renderinginthecloud.rvt ja avaneb see hetkel entry level plaaniliselt vaatel. Esimese asjana teeme meie aga ühe 3D vaate või siis kaamerast vaate. Selleks lähen ribapaanile View, võtan 3D View ning Camera. Kaamera asukohaks valin punkti hoone alumise tiiva nurgas, teen vasaku kliki ja seejärel sihtpunkti näitamiseks valin punkti piki koridori ja hoonest väljas. Teen kliki. Sellega oleme loonud 3D vaate. See on soovi korral redigeerida vaateulatust või nähtavat ala ka vastava perimeetri punktidest tirides ja ka soovi korral näiteks kitsamaks. Vastav vaade lisatakse ka meie Project Browser paletile 3D Views, 3D View 1. Ma nimetan selle ümber, teen parema klõpsu ning Rename. Ja lisan nimetuseks näiteks Lower Corridor Enter. Seejärel sulgen selle 3D vaate. Valin nüüd Flow Plan sektsioonist 03 Flow. Teen topelklõpsu. Loon veel ühe kaamerast vaate. 3D View, Camera, kaamera asukohaks. Valin punkti näiteks siin. Teen vasaku kliki ning suunamaha märkimiseks klikin hoone alumisest tiivast väljaspool. Teen jälle kliki. Taas kuvatakse 3D vaade. Mul on võimalik vaadet muuta ka 3D vaates olles, ehk siis kaamera vaate suunda muuta. Hoides all Shift-klappi ning kiire keskmist nuppu, saan just kui kaamerat veidi pöörata, lasta alla poole, tõsta ülesse poole, näiteks selliselt. Ka selle vaate nimetan ümber 3D Views, 3D View 1 parem klõps ja Rename ning annan nimetuse 03 Hallway Enter. Mul on võimalik ära muuta ka vaate visuaalne stiil, klikides View Control peal Visual Style ning seejärel Consistent Colors. Enne kui pildi renderdame, me lisame või siis muudame mõne komponendi materjale. Näiteks vahetame välja seina materjali. Selleks valin 3D vaates selle seina siin, klikin seejärel Propertise paletil Edit Type, teen olemasolevas seina tüübist koopia Duplicate ning annan nimetuse Generic 225mm ning Brick. Okei. Seejärel redigeerin seina konstruktsiooni Structure, klikin nupul Edit ja muudan ära Structure 1 materjali. Klikin vastavas lahtris kolmel täpil, kuvatakse Material Browser palett ning ülemisse kasti otsinguna kirjutan Masonry Brick, et kiiremini leida sobivat materjali. Valingi leitu ja klikin dialoogis OK. Materjal on sellega välja vahetatud. Seejärel klikin OK ja ka selles dialoogis OK. Kui ma nüüd teen kliki kuskil tühjas alas, siis ma näen, et minu seina materjal kajastub ka valitud seinal. Ma võibolla veidi redigeerin vaate suunda veel, shift ja hiire keskmine nupp. Mul on seina komponent siis ka veel siin ning ka paistab selle serviga siit. Ja need seina komponendid ma lihtsalt kontrolklahviga valin. Tegemist on siis sama seina tüübiga, mis ka siin servas. Seega ma asendan need seina tüübiga, mille me just tegime. Valin seejärel põranda ning ka põrandal soovin ära vahetada materjali. Propertise paletil klikin Edit Type, teen koopia, Duplicate ja annan nimetuse näiteks Wood Plank, okei, okay. Structure, klikin Edit nupul ja muudan ära materjali Finish 1 real. Material, klikin lahtris ja seejärel kolmel täpil. Otsingusse panen näiteks Wood Flooring, valin uue materjali ja klikin OK. Seejärel OK ja ka selles dialoogis OK. Olen välja vahetanud põranda tüübi ja ühtlasi sellega ka materjali. Liigun nüüd ribapaanile Modify ning Geometry tahvlilt. Valin Paint töövahendi. Klik selle. Kuvatakse palett, Material Browser ja Project Materials nimekirjast valin materjali nimetusega Paint Blue Matte. Seejärel valin vaatel selle tagumise seina ja teen kliki. Sellega olen nii-öelda seina üle värvinud ja sulgen Material Browser paletti done. Oleme loonud 3D vaate, seadistanud vaatenurga selliselt, et see kõnetaks, muutunud ära mõne materjali ja nüüd võime liikuda edasi, et see pilt renderdada, teha nii-öelda fotorealistlik esitus. Selles näites kasutame Autodeski pilveteenust, ehk siis selle ilupildi loomine, renderdamine viiakse läbi pilveteenuses. Liigun ribapaanile View ja tahvlil Presentation, klikin Render in Cloud. Mulle kuvatakse üldine teavitus, mis moodi ma saan vaadet pilveteenuses renderda, klikin lihtsalt Continue, võtan teadmiseks, ja nüüd juba kuvatakse Render in Cloud dialog,
kus mul on võimalik paika panna põhisätted, mis mõjutavad ka renderduse kvaliteeti. Selle pilveteenuse kasutamiseks ma pean kindlasti olema sisse loginud Autodeski kontole. Vastasel juhul kuvatakse mulle teada, et ma pean seda kindlasti tegema. Esmalt 3D View Real veendun, et valik oleks 03 hallway, ehk siis see sama aktiivne vaade. Aga mul on võimalik siit hüpikust valida ka näiteks mitu erinevat vaadet, et saata need renderdamiseks. Seejärel output type soovin luua lihtsalt ühte pilti, still image, mis siis langeb kokku selle vaatenurgaga, mida me siin hetkel näeme, aga on võimalik ka näiteks erinevaid panoraame luua. Sellest mõnevõrra hiljem. Render quality. Hetkel on siin standard ja üldjuhul on hea alustada madalama kvaliteedi sättega, et näha, et meie renderdus kannaks edasi ideed, mõtet. See renderdami toimub ka kiiremini. Kui me kohe valime kõige paremad sätted või kvaliteedi tasemed, siis võib juhtuda, et me ootame lihtsalt mõnevõrra rohkem ja siis selgub, et näiteks mingi komponent jäi peidust välja võtmata või lisamata ja peame hakkama jälle otsast peale. Oluline on ka rõhutada, et kuna me kasutame Autodeski pilveteenust ja kui ma valin näiteks siit Final, siis see juba tähendab, et ma kasutan pilveteenuse tähenduses krediiti ja et Autodeski kontol on teatud hulk krediiti, mille otsasaamisel tuleb siis seda juurde soetada. Seda infot näeb enda konto pealt. Teisisõnu, tähendab see lihtsalt seda, et me ei saa lõputult pilveteenuses renderda, juhul kui just me ei kasuta näiteks madalamaid sätteid, mis meie krediiti ei kuluta. Seejärel image size, sisuliselt pikslite arv, resolutsioon, jääb medium peale. Expose, jätan advanced ning file format PNG. Mul on võimalik aktiveerida ka email me when complete, mis tähendab seda, et kui see pilt on pilveteenuses valminud, siis mulle saadetakse e-kiri. Aga hetkel ma seda ei tee. Näen ka eeldatavad pildi renderdamiseks kuluvat aega ja seejärel võin klikkida juba render. Mulle võidakse kuvada dialoog, teavitus, et osad pildi failid on puudu. Klikin lihtsalt OK. Ja seejärel kogutakse andmed, laetakse need üles minu Autodesk kontole ja kasutatakse neid andmeid selleks, et alustada pildi renderdusega. Ehk siis praegusel hetkel ma ootan, kuniks andmed laetakse veebiteenusesse üles. Mul on võimalik samal ajal ka tööd jätkata, klikkides nupul Continue in Background. Dialoog peideti ja minu kasutaja nime all kuvatakse teavitused, renderdust viiakse läbi. Mul on võimalik klikkida enda kasutaja nimel ning Render Progress. Selline kirje kuvatakse, kui renderdus on hetkel veel käimas. Kui klikin avatakse browser, kuvatakse minu renderduste avaleht, kus siis muuhulgas on näha ka, et ühte renderdust viiakse veel endiselt läbi. Võin klikkida ka View Project nupul, mis ütleb samuti, et minu renderdus on hetkel ootel ja ligikaudne aeg on hetkel cirka 20 minutit. Aga see kõik sõltub, nii et mõnel juhul võid sa näha, et see aeg on oluliselt lühem ja renderdust hakatakse kohe tegema, kui sa oled mahu üles laadinud. Hetkel ma sulgen brauseri akna ning naasen Autodesk Revit tarkvarasse. Ehkki ma olen saatnud ühe vaate renderdamiseks, võin ma jätkata siin tööd enda projektiga, näiteks teostada muudatusi mõnes teises vaates, hoone teises servas, mis otseselt ei mõjuta minu vaate sisulist poolt. Seega pilveteenuses renderdamine ei kasuta ka sinu enda riistvara ressursse, mistõttu sul on võimalik samal ajal töötada edasi. Me võime öelda, et renderdamine üldjuhul eeldab head arvutit, sealhulgas graafikakaarti, protsessorit ja ka mälu. Ja ühe pildi loomine võib seetõttu sõltuvalt arvuti riistvarast võtta aega sekundeid või tunde. Pilveteenus on seetõttu üsna levinud tänasel päeval, et me saadame ilupildi või renderduse tegemise just sinna, kuna enda arvutit kasutades võib selleks lihtsalt liiga palju aega kuluda. Ja seda veel olukorras, kus võib-olla seda pilti on kohe ruttu vaja. Kui ma näen enda kasutaja nime juures pöörlevat ratast, siis see tähendab, et arvutus pilveteenuses viiakse läbi. Ma võin aeg-ajalt kiigata, kui kaugel ollakse sellega, klikkides uuesti Render Progress. Ja seejärel klikin uuesti View Project ning panen tähele, et renderdus on hetkel käimas, et enam ei ole oote järjekorras. Ja ligikaudne lõpetamisaeg on 3 minutit, nüüd juba 2. Ja taustal ma näen, et see pilt siis valmib. Ehk siis pilti renderdatakse astmete kaupa ja kvaliteet aja jooksul pidevalt paraneb. Sisuliselt me näeme, et sellist piksli-efekti on aja möödudes järjest vähem ja vähem. Kui renderdus on lõpetatud, siis kuvatakse mulle ka seda lõptulemust. Kui ma vaatan Autodesk Revit tarkvara, siis ka siin olles kuvatakse mulle, et renderdus on lõpetatud ja kui ma teen kliki enda kasutaja nimel, siis nüüd muutub see kirje lihtsalt, et few completed renderings.
aga võin klikkida ka nupul Render Gallery. Naasen uuesti brauseri vaatesse, kus ma näen siis enda renderdusi. Renderduse kohta näen ma lisainfot, näiteks eelvaate pealt, milliseid sätteid on kasutatud, millal see renderdati, mis on pildi suurus. Kui pilt on suures plaanis ees, võin klikkida ka ülal nurgas oleva liitähel, et samuti näha pildi kohta käivat lisainfot, pildi suurus, renderduse kvaliteet, valiformaat ja nii edasi. Mul on võimalik siit seda pilti ka jagada, kas siis avaliku galeriisse või näiteks A360 vahendusel. Aga mul on võimalik ka see pilt alla laadida, download, ja seda siis erinevates pildiformaatides. Ning mul on võimalik ka pilti ennast redigeerida selles tähenduses, et näiteks klikkida nupul Adjust Expose, seejärel kuvatakse lisanupukesed ja väga levinud fototöötluses, et saan pilti järel töödelda ja see efekt on siis koheselt ka näha, ehk siis ma ei renderda seda pilti uuesti. Ja väga lihtne viis, et see läbi ka pilti parendada või siis esile tuua konkreetset detaili. Hetkel sulgen selle ristist ja ei kliki Apply nupul. Nii mõnedki sätted aga võimaldavad meil seda pilti siin ka uuesti renderdada, aga teiste sätetega. Näiteks Illuminance, kus ma saan panna paika, kuupäeva ja ajahetke, mõjutada pildi resolutsiooni ning seejärel uuesti klikkida render nupul. Panen siis tähele, et taas kasutan veebiteenuse renderdust ja seega tüüpiliselt kulutan selleks ka krediiti. Hetkel sulgen selle ristist. Võin klikkida ka Solar Study peal, et luua renderdus, mis näitab varjude liikumist näiteks hommikust õhtuni. Jällegi tähendab see seda uuesti renderdamist. Panen selle ristist kinni. Nii et peale pildi renderdamist on meil vabad käed seda piltiga töödelda selles samas veebiteenuses. Hetkel sulgen brauseri akna ja liigun tagasi Autodesk Revit'i sessiooni. Selles videos me vaatasime põgusalt, kuidas Revit'i projektis luua 3D vaade, muuta ära mõnede komponentide materjalid ja seejärel see vaade renderdada luua ilupilt Autodesk veebiteenuse vahendusel.